Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. But I'm sure anayendi zifuka zawo. Right. So ine ndikuwuzani kuti iwowa as Suleman. Typically ndi munthu onena kuti anthu ambiri sitikwaganizira kuti atokhala speaker. Tizinazoona pano. Chifuka munthu amavuvu anthu kawiri samamembekezera kuti atakhala speaker. Koma amanena kuti nthawi zina you give someone a chance. Then kuona kuti kodi watakwanisa kapenayo. To just write him off. Asina pasidwe mwayi, it is going to be unfair. Na feso mwina ena sankadziwa kuti pano tokhalako. So na onso tione akakhalapo akakhala kuti awina because it's not automatic. Kuti awina akavoteredwa iwo nkukhala tizaona kuti kodi atakwanisa kapenayo koma tasimikizira kuti anthu ambiri akukayika. Anthu akayika koma nyamata amene nthawi not that mungakwanise uspeaker koma anthu amene amakanda kunkhongo amene kuti tikupanga feature pabwino player iyi kani nani mene kuti akakhala speaker sina lose in terms of kubweresa value. Yes. Tiona kuti aphungu agwirizana motani komanso mukakhala speaker anthu tiyembekeza kuti tiona kuti mwasintha bwanji. Transition yanu kuchoka kumfana oti amagwedeza parliament in a good way. We're not saying that in a bad way, in a good way. You shook that house, you brought in issues, you opened up to so many, and you were so brave to stand up and which you tried to bring. Now we want to see you as a speaker. Akondwana Nkumwa anakhalapo ndithu iwo leader of the house. Nthawi imene yoyo DPP in power. Pano adatuka ku DPP adamisa chipani chawo awina akhulupira kuti ndayikhalapo parliament ija ndikoza kukhala speaker. Mwansanga anankhumwa afuna kukhala speaker nawonso. Koma ine ndikuona ngati kuti patakhala challenge ya munthu amene kuchipani kwake kulibe manambala ochuluka aliko anawina okha kuti chifukwa ukamachita lobe umayenera kukhala kuti ukhale ndena kuti you already have in the bag. But in this case ndikunena kuti iwo akupita ngati okha ndiye kuti akachite convince ku TPP akachite convince ku MCP achite convince my independent, it's going to be much difficult. Koma kumbali experience akhala parliament nthawi yaitali anthu a DPP ambiri sangaonere mokondwa. I don't think so. It's not measure. Sangaonere mokondwa. Koma anthu azichira. Koma pali anthu ena ndimamva kuti mpaka na pano. Pali anthu ena amene amayankhula nawo kuma WhatsApp calls. Kuja kuma WhatsApp, Malawi kuma WhatsApp calls. Amathawa yankhula. Munthu ukachoka pamalo powakhabe abale yako. Ena modi akamagambana zila kuchipinda. Umamva kumenya ti ma screenshot. Waone saba amwetu kujama yanu ku. So alindiyena ndithu ku DPP amene amacheza nawo. Mukandifunsa nkhani ya personality kuti atakwanisa chinthu chikapenayi apote anakhalapo ngati leader of the house, leader of opposition. Leaders of opposition. Yes. Experience yo alinayo. In terms of soberness, he's very calm. Sana mizire. Si munthu wokuti wavuvu kweni. He's calm even mena mayankulira. Amoneka kuti munthu oti ali calm. Koma at this point ineyo maonedwanga ndikuona ngati kuti it's going to be much more difficult for him to make it as Speaker of Parliament because alindi constituency yochepa kwambiri imene akuchokera kuti akachita convince constituency yaikulu ya DPP MCP ni my independent. MCP they still struggling to find a name kuti atakhala apereka zina la speaker mukuganiza kuti apereke ndani zina la speaker because iwo wandi Marijan immediate past. Kodabwisaso mai Gotani Hala kuti aisiraso kuti mai Gotani Hala adawina kwawo. Do you think they're going to to propose a name as well? Because they haven't shared the name as of now. I know they're still meeting. Anthu amagamba hapo kuti kapena mwina achimwendo data kuti tukanga tachimwendo ade nawo kukosi kapena mkaka zongo mveka kuchokera kwawo kampu kwa MCP kuti do you think zina la Gotani akhoza kulibwerisaso ku speaker? Yes. Ine ndikuona ngati kuti chifukwa choti anthu ambiri ku nkhani ya MCP mawa kumakhala onena kuti let's change. Komanso pamakhala ngati ka blame game. Koma kuti I want to lose this. Maybe we should do things differently. So generally chipani kakhala kuti simunachite bwino
mmafuna kuti mupereke mwayi kwa anthu ena muoneko zina zasopano koma atati abweresa zina lomwelo anthu ena atha kumvesa kuti she performed, she tried her best mungati nanena kale. Koma anthuso constituency yayikuluso ikubwera mwina kumbali yomanena kuti ayi mnanga akutana aliko okha chaputesa niyena pepani nthawi ya zombeka my independent avitumbiko mumba ndi MCP koma adawina ngati wa independent, so we don't know whether he's going to sit with MCP or akayima ngati independent. My independent akamapanga consider munthu oti atakhala leader of speaker. Do you think you are also masula masamuta ome ujapanga convince? Would you be surprised if you see zina la vitumbiko ngati akubwera ngati independent speaker? Aya ine ndukaika. You know why ndukaika? My independent lambira mpaka leo apanga align. Ambiri taona akupita kuzipani. Maka chipani cha chimene chili mboma, which is typical siza chilendo nimezi makhalira. So zikuoneka kuti kuma independent iko already ambiri akuoneka kuti akusuntha. Komanso avitumbiko mumba ku MCP nkhani yomwe chatimane ichi kuti ena kwaona ngati kuti ndi mbali ya the team imene tinachita field imene mwina yatilepheresa so panchi tipereke mwayi kwa anthu ena. So ndikuona kuti in the spirit of wanting to appear to change komanso kupereka mwayi kwa anthu ena it may be doubtful kuti mwina zina lawo litachulidwa maka position yawo speaker. Leader of opposition chipani chimene chili ndi aphungu ochuluka chotsutsa boma chizapereka dzina ngati leader of opposition automatically chikugwera MCP. Sanza kuti leader of opposition akuyenda kuchokera kwa MCP kwatuluka dzina limene likumveka Moses Kunkuyu. What is your comment? Moses Kunkuyu ine ndamva anthu aku Malawi Congress akuyilitchula dzinali iwonso nawafunsa kuti zinali ndizoona ndi maziwa andale amazadumpha mambo ndi apo koma anthu amene akutchula dzina limene ku Malawi Congress akunena kuti he's more of a unifier. Akuti ndi munthu amene samapanga za mavuvu akuti ndi munthu amene ali wodekha amati akuti amayankhula pamene palipoyenera kuyankhula komanso akamafotokoza zinthu zimamveka whether zimene akunenazo nzaboza akamene nzoona koma amanena modekha zimamveka. Ali mphaso yodekha so akuona ngati kuti ndi munthu mmodzinso wonena kuti can be able to stand pressure. Kumbukirani pamene boma ilili limabwera under fire ku media iwo watane munthu mmodzi amatha kuyankha mafunso samathawa maprogramu mu programu muja ndikukhala kuti iwo aja ali mbali ya boma ndi anthu akuimba mafoni olokale pena ma expert ndikumaligaya boma lija iyo nkumathibisa microphone jamati kumamera alipo ayankha nkuzati honorable are you here pompa. So chifukwa cha chimenecho anthu ena akuona kuti leader of opposition mwina ulendo uno tikufunika munthu woteroyo komanso iwo akuoneka ngati munthu woti siwogawanisa chifukwa mukaona mbali ya chimwendo anthu achimwendo akumaona kuti koma chimwendo inali mbali imodzi imene aligawanisa chipani similarly ankaka before mwinaso amumba mwinaso akathini gotani. So mukaona Kunkuyu mwina ndi munthu mmodzi onena kuti alibe mbali kwenikweni kuti yogawanisa enawo akumatero Malawi Congress. So MCP atapereka dzina la Moses Kunkuyu ndi dzina labwino timalize tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.